Qual é, minis? Tudo dreto? Hoje N sa ben sprimenta faze un finalizason ki nunka N testa i é un finalizason ki N odja la na kanal di nha amiga Laís Reis. N ta dexa link li pa nhos ba vizita. Ten un vídeo li na kanal ki é undi ki nu ta faze nos toka ki nu ta durmi ku el. N ta dexa link tanbe na deskrison. Finalizason ki faze na si kanal é un finalizason undi ki el ta uza apenas jel. Maior medu, N ta konfesa me, nha kabelu dja é un kabelu de kurvatura 3B, 3C, nton, ou seja, dja el ten algun difinison, kes karakóis difinidus, sen faze asin grandis koizas. Nton, jel, vistu ki é un kuza ki ta faze txeu, ta da algen txeu difinison, N ta kore risku di fia-u kabelu dentu kabesa. Acho eu. Ma N fika txeu kurioza des ki dia sprimenta mi ku nha amiga Sofia tanbe ten kabelu tipu 4 e fla mi ta ben sprimenta faze tanbe. Nton vamos ver ki rizultadu ta ten. Kabelu úmidu gosi nu ta ben pasa pa primeru pasu. N ka N ka sabe si N ta konsigi poi video di Laís ao mesmu tempu pamodi editor di pobri pur isu N ka sabe si N ta konsigi. Nu entantu si no N ta splika. E primeramenti e ta kumesa sima N ta faze na nha finalizason. Separando parti di tras di kabelu, si N djobe pa la el mostra un spedju. Oi. Minis, dexa un enketi na Instagram undi ki ta fla si es kustuma finaliza, si minis dja kustuma faze un finalizason so ku jel. I Ilsineia, beju Ilsi, e fla pa nha kabelu propi el é midjor. I olha ki Ilsi acha ki ten kabelu tipu 4, Sofia, eu tenho ki ka testa. E Josi Miranda fla, Só cuidado em misturar com creme de pentear porque o cabelo, pelo menos o meu, fica todo branco com aspecto farinhento. Ya, tem minis ki ta mistura. E N ka sabe si é tudu tipu di gel, mi dja N uza gelatina e ka fika branku. E ma alguns minis ta fla assim, ma mistura ku gel ta fika ku kel aspecto, ta fika branku e o ki seka ta fika igual farinha farinha. Nton, muito cuidado. Ok, e ta sipara kabelu en dos, e ta dizenbarasa ku skova, ami N ten kel-li ki foi dos euro i meiu ou dos euro na Primark, é muitu bon, N ta rikumenda. Purtantu, dizenbarasa kumesandu senpri di ponta pa rais, si nhos sabe pa ka kebra kabelu. Dipôs, e ta panha jel, e ta fla ku poi kuantidadi di akordu ku kuantidadi di bu kabelu. U inpurtanti é ki tudu fius xinti inkorpadu pa jel. A ta faze un spési di fitaji. Ok, dipôs di ter pasadu jel, e ta da kel últimu pasada ku skova, so pa xinti ma sta mésmu dizenbarasadu, i e ta kontinua se ta sipara ku dedu pa kabelu ka fika tudu koladu. I kel otu ladu, dizenbarasa ku skova. Panha jel, poi. Donde que não erra Peca sem dor Vamos Hora já chegar Hora de não vai Espiar um lugar para nós dois Não vem viver na harmonia Dia a dia com alegria. Se lateral komu ten más kabelu, el ta separa-l en kamadas i el ta dizenbarasa kada un el sô. I el da un dika ki é, Kuantu más kamadas bu separa, dja bu sabe ma más karakóis bu ta ten. Ilha di Santiago, Ilha di Santiago. Ok, e Laís ta fla ma si kabelu ba ta fika seku, mo pode umidise-l. que tinha começa a levanta. Terra limpo sem calceta, tá sonha com bola. Depois da escola, tempo livre, joga carambola. Pneu com carro de lata, fazia nossa infância. Joga malha 35, certo com confiança. Um terra lindo que se perde pra moda e ganância. Esperta para nos cultura com perseverança. Santiago sabe onde vive, sete maravilha. Um pedaço de Muita mistura com aquele gel e E arma. nesta brasa não te cobre com nossa alegria. Por isso falta material, mas que sabedoria. Para trás. Não só para uma aquele dica que ainda nos de o facto de ter o facto de ter levado o cabelo para trás, mas ela usa tanto ali como para lá, mas também é, raiz como tá faz tá usa tipo coisas para pele, como, como acne, que as coisas lá. Então eu te aconselho uh, todos os produtos que eu ponho no cabelo, ou que estiver pele molhado, que os produtos lá também molhado. Por isso tem contato com aquela parte de testa, parte de rosto. Ok, gente, cabelo finalizado e lá está a me deixar seca naturalmente, me também tem preferência para que põe secador nem difusor, só quando necessário, deixa aqui inverno mesmo. Ah, e está falando durante a secagem, é que para pôr mão, é para ficar toca nele, ou que fica seco, não também tem aquela parte de finalização, de finalização. Gente, cabelo seco, aquele que foi o resultado inicial. Meu cabelo fica metade que ele que era. Realmente, gel está trazendo muita definição. E Laís, na fim, está job alguns caracóis, 10 de baixo, que esse que fica assim, tudo unido. E também abre alguns que esse caracol mais grande, tudo. E também tem aquele aspecto durinho de creme. Tá ficando um cabelo que está molhado, sem um volume, é uma coisa que não gosta. Por isso, também tenta abrir algum daqueles caracol e tenta dar algum volume para ver se tá armado. Ilha de Santiago tem contigo algodão, saia de chita de cordão, pá de brinco rodapião. Ilha de Santiago tem contigo algodão, saia de chita de cordão, pá de brinco rodapião. Ilha de Santiago. Yeah, meninas, cabelo finalizado, um cabo para porque as caracóis e lavando um bocadinho de raiz com pentear. E de resto, é que eu preciso fazer muito mais coisas para mostrar uma laísfla e aquele volume de cabelo depois também ganha nos dias seguintes, é aquele que fica mais bonito. Não estou simplesmente surpreendido para de minha cabelo, nunca tinha finalizado apenas com gel. Foi uma experiência fixe. Uma coisa que me surpreende é o fato de que aquele gel ali, como não sabe se tudo o gel também tem o mesmo efeito, mas aquele ele tem oliva nele. Então, e tá chama aquele óleo e tem mais ele acaba para deixar o cabelo, mas sem aquele aspecto ressecado. Só como a minha maior medo é que ela normalmente esses produtos lá, tá da fixação e definição, não sei o quê, mas como esse aí é uma coisa primeira, uma coisa hidratante, nunca se esperava aquele resultado ali, mas o toque, você tá hoje, amiga, só ressecado, pelo contrário, tem um brilho. Então, Laís, a finalização é top. E ele tá comprando aquele 1 kg, ele tá feito comprar si e usa gel em vez de creme. E mesmo das fermas, eu gostaria de que não experimentem, não sei como que tá fica, que não subestima nada, nem não se atento, ok? E aquela, não se direito, até o próximo vídeo. Tchau!